Nawˬ kaˇ yoˬ. Ok, teˇ pawˆ lehˬ kaˇ awˬ lawn. Yawˇ mai maˇ hpaw ve law le, YouTube hpawˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ g'aˇ. Yawˇ mai maˇ hpaw ve law le, YouTube hpawˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon chi teˇ g'aˇ. Hk'e le, mai maˇ hpaw leh maˇ kaˇ ve law le, YouTube hpawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi le, YouTube hpawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi le, YouTube hpawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ na. Ok, ngaˬ pawˆ toˇ kaˇ daꞈ awˬ lawn le. Yaꞈ sheh yawˇ mai teˇ maˬ maˇ hpaw a law le, YouTube hpawˇ le. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ le awˬ bon te leh teˇ peuˬ hto laˇ mehˍ. Hk'e le teˇ pawˆ lehˬ taˍ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, Facebook page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ lo kaꞈ teˇ g'aˇ le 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 awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui 93 g'aˇ gaˬ la lawˬ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon te leh hk'e g'a chehˇ tawˆ piˇ a sheˍ mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ daꞈ ve teˇ hkui kaˇ daꞈ-oˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn kaꞈ laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Peuˬ laˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, shiˉ nyi ve awˬ yanˇ le nyi haˉ jehˇ k'e hk'awꞈ nawˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ liꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ haˉ le le hk'e le awˬ lawˉ peu teˇ law lehˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ law teˇ law law k'o le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ ceˇ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a naˍ โควิด 19 hpawˇ ve liꞈ sa taˇ le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ k'o le awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ sa taˇ le te leh kaꞈ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpu taˇ laˇ taˍ ve Laˇ huˍ po Laˇ huˍ a shaꞈ caˉ ve โครงการ awˬ hk'aw lo hpu taˇ laˇ ve hk'e te leh mawˇ le hk'aˬ hk'e te feu tuˬ ve le a shuˍ a shuˍ g'a tuˬ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ le ngaˬ dawˇ ve piˇ laˇ maˇ peuˬ hehˉ le awˬ lawn k'o maˇ jaˇ law le lawˬ loꞈ la ve a mvuhˇ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ le naꞈ uˉ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu teˇ law htaꞈ le taˍ loꞈ e yoˬ le. Awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน raˇ piˇ le. Le awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e a ciˉ lawˬ hkawˇ ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui teˇ pawˆ mehˆ hko k'awꞈ g'euˆ k'awꞈ la ve le. A lo kiˬ jaˇ leh le yaꞈ nyi kaꞈ kanˉ te leh awˬ hk'e kiˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e a ciˉ lehˬ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ jehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le mvuhˇ yeˬ le, mvuhˇ yeˬ 100 ve 70% cawˬ law mehˍ le. 100 ve 70% hk'e cawˬ law. Hk'e te laiˉ kaꞈ laiˉ te ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ ve awˬ ti le chi ve awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน le, จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา le, แพร่ น่าน leh จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve law le. Le chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ gaˬ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ de lehˬ, mvuhˇ awˬ Vietnam mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ te veu laˇ leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˇ loꞈ la taˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti le nawˬ ve YouTube hk'aw awˬ hkawˇ hk'ai naˍ teˇ yaꞈ chehꞈ chehꞈ k'ai ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. YouTube hpawˇ nawˬ coˇ ma hk'a dehꞈ maˇ tcuhˉ daꞈ le naˍ le. teˇ peuˬ ca k'ehˉ jaˇ nyi sheˍ le, a moˍ shu na maˇ sha. Le YouTube hpawˇ le, paˉ hk'aˬ hk'e cawˬ kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ laˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ toˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ feu laˇ mawˬ le awˬ bon ve. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ teˇ k'oˆ a mawˬ ve a. E le awˬ nyi paˍ yawˇ นพดล yawˇ k'oˆ kaꞈ laˇ mawˬ le le hk'aˬ hk'e ve naˍ le. Nyi awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ ve yoˬ le teˇ kaꞈ teˇ te le. Kaˇ daꞈ oˬ le, kaˇ daꞈ oˬ le, นพดล nawˬ mawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu a nyi le. Awˬ hk'e le, hk'e k'o taˍ k'ai naˉ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le. Hk'e le hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ ve law mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ nyi le ve kaꞈ le, nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le ngaˬ hui kaꞈ teˇ pawˆ naꞈ uˉ ma k'awꞈ te daꞈ ve naˉ, hk'e k'o hk'e nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'aˬ ma k'awꞈ taˆ la ve k'awꞈ nyi sheˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve le โควิด chaw naꞈ awˬ suhˉ le, 17,970 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. 17,970 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, 17,970 g'aˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e kaꞈ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ la ve 11 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh htawnˍ yaˇ tehˆ g'a ve kaꞈ 175 g'aˇ chi hk'e cawˬ law le. Hk'e awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve teˇ tiˉ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ ve le, hk'a peu-eˬ ve pawˇ daꞈ law k'o awˬ hk'e, 633,284 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo 633,284 g'aˇ le. Hk'e k'o, chaw suh ve kaꞈ 178 g'aˇ gaˬ law mehˍ le, 178 g'aˇ. Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ law k'o hk'e, 5168 g'aˇ gaˬ law le, 5168 g'aˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaw naˬ haꞈ shaˉ g'a ve hk'aˬ ma haꞈ shaˉ g'a le tehꞈ k'oˆ law, 13,919 g'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. 633,000 hpaˆ ve awˬ hk'aw lo le, naˆ tsuhˇ gu-e leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ na-oˬ ve le, na-oˬ ve teˇ hpaˍ chi hk'e, 419,241 g'aˇ haꞈ shaˉ g'a ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve kaꞈ, 288,875 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le. Htaiˇ miˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh naˉ, 178 g'aˇ, 178 g'aˇ le. Hk'e k'o na ve chaw law k'o le yaꞈ nyi 17,970 g'aˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le maˇ jaˇ-oˬ ve caˇ laˇ naˉ le hk'a peu-eˬ a naˍ โควิด hpehꞈ ve law k'o le, 633,284 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 le caˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le shaˍ caˬ hkaˇ bon. Ciˇ maˬ ve awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve awˬ hk'e 63 g'aˇ cawˬ law le. 63 g'aˇ le. 63 g'aˇ le. 63 g'aˇ hk'a peu-eˬ paw law k'o, 5642 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Ciˇ maˬ ve 63 g'aˇ ve chi hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e le, ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve law mehˍ le. ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve chi awˬ hk'e le, 36 g'aˇ cawˬ ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo 27 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi 27 g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e, 5642 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 5642 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e awˬ ve chi awˬ hk'e le, 4600 676 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ sheˍ ve kaꞈ 40 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve awˬ suhˉ suh ve maˇ cawˬ law. A suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi hk'a gaˬ chaw awˬ suhˉ maˇ k'awꞈ suh sheˍ law le. Yaꞈ hk'aˇ, shu aꞈ kehˉ le hk'a caweh jaˇ ve chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law. A suhˉ htaˇ k'awꞈ teˇ g'aˇ ve le, naˬ jaˇ ve naˉ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ law. Hk'e te leh awˬ hk'e nyi ba ve kaꞈ 37 g'aˇ le. Chi ve awˬ hk'e chaw hk'a caweh naˬ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le. Awˬ leuˉ law k'o awˬ hk'e awˬ pfuhˇ ma cawˬ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e ceˇ hehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a shaˍ mehˍ le teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo le, chaw naˬ hk'a peu-eˬ 56 g'aˇ yoˬ le. Ceˇ hehˇ lo mawˬ ve naˉ, 56 g'aˇ le. Hk'e te leh 56 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e awˬ laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve ceˇ, ceˇ hehˇ nyiˇ g'aˇ tiˉ tehˆ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ baˬ le, awˬ baˬ จังหวัด le awˬ kaˍ nu ve จังหวัด te leh chehˇ leh k'awꞈ la leh ca k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve 54 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o a shi teˇ hkui ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi k'awꞈ kaꞈ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e อำเภอแม่สาย ceˇ mehˍ le, อำเภอแม่สาย hk'aw teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ awˬ hk'e เวียงแก่น awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. จังหวัด ceˇ hehˇ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e, 1756 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 1756 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo gu na-e ve awˬ hk'e, 1408 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. 1408 g'aˇ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 324 g'aˇ ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ le. 324 g'aˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le, ceˇ haiˉ hpawˇ le a naˬ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ naˉ yaꞈ nyi ceˇ maiˍ saꞈ ca hk'a awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ hk'e 63 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 63 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve chi le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve law ceˇ mehˍ le yaꞈ nyi kaꞈ le. Hk'e k'o awˬ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ le k'oˆ k'o le มูลนิธินิมิตใหม่ le, chi kaꞈ le yawˇ hui บูธ le awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ hui ve kanˉ te ve awˬ lawn maˇ k'oˆ le laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn บูธ caꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui a naˬ โควิด hpehꞈ leh le teˇ pawˆ yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ caˉ htaꞈ caˉ pehˇ daꞈ k'ai ve teˇ kaꞈ le, 18 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui kanˉ ca te leh awˬ hk'e awˬ lawn ca k'oˆ maˍ ve kuiˬ teˇ hk'aˇ chaw ca nyi la leh awˬ hk'e k'awꞈ yuˬ awˬ pfuhˇ ma yuˬ k'oꞈ leh aˉ hk'aw ve chaw k'awꞈ pehˇ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le ตลาดแม่ครัว le, ตลาดเจดีย์แม่ครัว le อำเภอสันทราย chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yehˬ k'a hk'aw ve meh tehˉ awˬ ve kaꞈ pawˇ a ve ceˇ naˉ le, meh tehˉ hpawˇ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve le hk'e k'o, a naˬ โควิด awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ k'awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ตลาดเจดีย์แม่ครัว le, อำเภอสันทราย ceˇ mehˍ le. K'awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le a naˬ โควิด le k'awꞈ peuˬ aˉ leh อำเภอสันป่าตอง leh อำเภอแม่วาง hpawˇ kaꞈ le, chaw awˬ moˍ hpoˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te ve awˬ hk'aw lo a naˬ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ pehˇ daꞈ k'ai ve le tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le, hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le a naˬ โควิด 19 pehˇ daꞈ k'ai ve awˬ moˍ awˬ suhˉ naˉ le. Hk'e te leh le yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด tehˆ g'a ve chi kaꞈ le, hk'a peu-eˬ ngaˇ chi hk'aˬ ma naˉ saꞈ ca hk'a bvuhꞈ 63 g'aˇ le, 63 g'aˇ, 63 g'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le ธนาคาร le กสิกรไทย le สาขา บิ๊กซี ดอนจั่น hpawˇ kaꞈ le, บิ๊กซี ดอนจั่น hpawˇ kaꞈ le, kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ a naˬ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ จังหวัด yoˬ le teˇ pawˆ a naˬ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ leh le, peuˬ laˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lockdown taˍ ve le awˬ ti nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ ve 13 จังหวัด lockdown ve chi le teˇ pawˆ k'awꞈ htehˍ ve ceˇ mehˍ le hk'a peu-eˬ 29 จังหวัด ceˇ suhˉ pawˍ ha pa suhˉ 3 nyi htaˇ taˍ lockdown k'ai tuˬ ve le hk'a peu-eˬ 29 จังหวัด ceˇ mehˍ le. A naˬ โควิด pehˇ daꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ti nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ ve le hk'a peu-eˬ 29 จังหวัด ceˇ. 29 จังหวัด ve chaw le maˇ oˬ ve lehˬ le, กรุงเทพ hpawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ te leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ Leh le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na awˬ hawˉ hpawˇ cawˬ ve naˉ le จังหวัด taꞈ kaꞈ teˇ จังหวัด geh taˍ ve law mehˍ le. Peuˬ laˬ taˇ htaˇ le 13 จังหวัด lockdown a ve 14 nyi biˇ awˬ ve le. Teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ leh lockdown k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Shawˉ pawˍ ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. จังหวัด chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo lockdown k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Lockdown k'oˆ ve chaw yaꞈ k'aw hoˆ ve maˇ heˆ le. Lockdown ve chaw le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ 9 naˍ riˍ taˍ leh mvuhˇ htiˇ la paˇ awˬ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ baˬ hpawˇ maˇ g'a tawˆ la naˉ le. Hk'e te leh, mawˇ hawˇ kuiˬ caˇ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ maˇ g'a mui caˇ ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ โควิด 19 faˍ ve มาตรการ hk'a suhˍ le g'a te k'ai ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ ti nyiˇ hk'oˆ nyiˇ jaˇ ve peuˬ laˬ taˇ htaˇ 13 จังหวัด te a ve chaw teˇ pawˆ 29 จังหวัด k'awꞈ htehˍ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh kaꞈ le awˬ ti nyiˇ ve k'awꞈ loꞈ la oˬ ve kaꞈ le 37 จังหวัด ceˇ mehˍ. 37 จังหวัด ve chi le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ maˇ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ na teˇ taw hpawˇ k'oˆ laˇ shaˍ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ le k'oˆ k'o le, จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh ceˇ Haiˇ ceˇ Maiˍ ceˇ le, ลำปาง ลำพูน le, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ti nyiˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ 37 จังหวัด ve chaw le maˇ lockdown maˇ curfew naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ ti nyiˇ ve พื้นที่ควบคุมสูงสุด k'oˆ ve naˉ le, hk'a dehꞈ g'a faˍ jaˇ ve จังหวัด teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, awˬ lawn k'o a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e te leh nyiˇ shuˉ lehˍ ve 11 จังหวัด ceˇ le. Nyiˇ shuˉ lehˍ ve chaw le พะเยา le, แพร่ le, พะเยา แพร่ น่าน leh แม่ฮ่องสอน law le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo le nyiˇ shuˉ lehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve จังหวัด teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด faˍ hpawˇ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ le, yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve naˉ le a naˍ โควิด chi chi ma ma maˇ g'a pehˉ daꞈ k'ai tuˬ naˉ le awˬ hk'aˇ faˍ leh gu taˍ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw k'awꞈ nyi shaˍ le naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ ve awˬ lawn kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ juˆ gaˇ ve law k'o le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo k'o กำแพงเวียง k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˬ taˉ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi nyiˇ nyi le, maˇ ลงทะเบียน ve chaw kaꞈ le บัตรประชาชน ka leh juˆ la, ca juˆ la k'oˆ leh le hto tcuh laˇ chehˇ ve, บัตรประชาชน yuˬ veu laˇ leh ca juˆ la hpehꞈ ve aˬ ma teˇ moˍ le. Chaw mawˇ le, chaw mawˇ leh hk'e a naˍ suhˍ ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ hk'aw chi hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Peuˬ laˇ htaˇ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi leh suhˉ nyi nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpawnˬ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ awˬ hpuˇ suhˍ loˆ maˇ k'oˆ le, เซ็นทรัลเฟส hpawˇ maˇ k'oˆ le, cuˇ awˬ le a maˇ k'oˆ le ห้างเมญ่า k'oˆ laˇ, เมญ่า le, เมญ่า k'oˆ chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo hpawnˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le, a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ awˬ suhˉ pehˉ tawˆ la ve hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve cheuˬ jaˇ ve le หมอยง k'oˆ ve le, หมอยง k'oˆ ve le yawˇ hk'e k'oˆ g'aw le nawˬ ceuˬ g'aw pehˇ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยง le ผู้ วรวรรณ ผู้วรวรรณ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. Yawˇ k'oˆ ve le a naˍ โควิด chi ngaˬ hui geh awˬ vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai tuˬ ceˇ laˇ hk'e ceˇ le shaˍ. Mehˉ k'ai taˍ ceˇ mehˍ. Yawˇ k'oˆ ve chi hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le โควิด chi maˇ ca mehˉ k'ai taˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e วัคซีน k'awꞈ juˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la, k'awꞈ hpehꞈ a laˇ k'o le, a naˍ juˇ ve le. Hk'e k'o hk'e วัคซีน kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ juˇ leh hk'e chaw teˇ pawˆ maˇ chaweh k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'e วัคซีน juˇ kaꞈ teˇ pawˆ a naˍ k'awꞈ geh ve naˉ. A naˍ k'awꞈ geh pa taw leh, a naˍ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o hk'e, awˬ hpfuhˇ ma teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o hk'e, oˇ ve วัคซีน kaꞈ yawˇ maˇ g'a ve maˇ kawˆ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve le, a naˍ โควิด awˬ hpfuhˇ ma chi kaꞈ awˬ yehˉ hpiˇ tawˆ e chehˇ hk'e le k'e k'o ma hk'e k'o awˬ ceuˬ pa k'ai ve le awˬ hpfuhˇ ma le hk'e k'o, neˇ hui juˇ a ve naˆ tsuhˇ วัคซีน chi kaꞈ le awˉ lawˉ htaˇ law k'o faˍ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpfuhˇ ma laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai laˇ k'o le faˍ maˇ g'a ve le hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ kaꞈ g'a k'awꞈ juˇ htehꞈ ve teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด mehˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ chaw cawˬ tuˬ ve chaw haˍ ve ceˇ le shaˍ ca hkaˇ bawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui te g'a ve a maˇ le teˇ yaꞈ neˇ hui awˬ to faˍ ve le. Nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ naˆ tsuhˇ วัคซีน juˇ faˍ ve le awˬ hk'aˇ lehˬ nyiˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ nyi gaˬ le 10000 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a chehˇ ve teˇ nyi le le. Teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ la oˬ le. Teˇ suhˉ nyi suhˉ gaˬ la oˬ le teˇ nyi ve a, 16000, 17000, 18000 kaꞈ taˆ la ve le. Peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi ve awˬ yanˇ chaw 18000 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, neˉ hui awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ ve mehˍ le. Faˍ hk'oˆ g'a k'awꞈ faˍ ve naˉ le, hk'a dehꞈ g'a faˍ ve le. Suhˉ nyi htaˇ k'o teˇ meunˍ hiˉ le, hkawꞈ nyi htaˇ law k'o hk'e, hkawꞈ nyi htaˇ teˇ meunˍ hiˉ k'awˇ le, teˇ meunˍ a laˬ hk'e teˇ meunˍ k'awˇ mehˍ le. Maˇ jaˇ ve yoˬ le, g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la chehˇ ve le. Yawˇ e tuˬ ve kaꞈ maˇ mawˬ le awˬ hk'aˇ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ โควิด taˍ hpehꞈ gehˇ heꞈ htaˇ le, naˆ tsuhˇ teˇ yehˇ leh haꞈ shaˉ ve ฟ้าทะลายโจร k'oˆ ve chi kaꞈ le, peuˬ laˬ taˇ htaˇ htawnˍ hk'aw chehˇ a ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ te tawˆ la leh g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui htawnˍ hk'aw chehˇ a leh te tcuh leh le, hk'e te leh htawnˍ yaˇ kaꞈ le na e ve kaꞈ awˬ hiˉ g'a ceˇ le. Maˇ hpehꞈ jaˇ heꞈ htaˇ g'a dawˬ leh haꞈ shaˉ ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ law cawˬ ve lehˬ le, naˆ tsuhˇ ฟ้าทะลายโจร te a ve chi le, naˆ tsuhˇ suhˍ chi le, tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ te keu a ve naˉ le, awˬ pawˆ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ hk'a biˇ maˇ keu keu ve k'awꞈ te hawˇ a ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ nyi vuiˬ ve law k'o le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le hk'a dehꞈ g'a nyi ve yoˬ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh naˆ tsuhˇ hpawˇ le shu laꞈ lawˇ laˇ taˍ ve liꞈ mehˆ cawˬ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Hk'e te leh te tawˆ la kuiˬ awˬ ti hk'a dehꞈ cawˬ ve naˉ le. Awˬ ti maˇ cawˬ cawˬ hk'aˬ kaꞈ te a ve maˇ shiˍ shehˍ te k'o, neˉ hui vuiˬ dawˬ leh a naˍ โควิด maˇ na e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ yaꞈ k'awꞈ te naˍ k'ai laˇ k'o le, tuꞈ hk'oˆ tuꞈ la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi vuiˬ ceˇ mehˍ le ฟ้าทะลายโจร le. Chi hkui awˬ hk'e ngaˬ hui suhˆ hpaꞈ naˆ chi k'oˆ ve naˉ, naˆ chi chi awˬ hk'e ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e yawˇ โควิด htaꞈ g'aˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'awꞈ hk'aw naˬ ve tcuhˍ yehˇ naˬ ve chi hk'a peu-eˬ yawˇ g'aˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ laiˉ kaꞈ nyi a nyi ve le, ngaˬ เว็บไซต์ awˬ hk'aw teˇ g'uiˬ nyi a nyi ve chi awˬ hk'e hk'aˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ kaweh ve kaꞈ awˬ ha awˬ ha gaˬ awˬ lawn peuˬ laˬ htaˇ k'o teˇ kaweh ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ heˆ le, teˇ ha kaꞈ maˇ gaˬ ve kaꞈ yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui hk'aˆ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui le awˬ pawˉ te tawˆ la maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve suhˆ hpaꞈ k'awꞈ keu a leh awˬ hk'e k'awꞈ hawˇ la ve le nawˬ a maˇ te le k'oˆ k'o awˬ hk'e hawˇ sha jaˇ. Hk'aˆ leh le teˇ yaꞈ k'o le hk'e k'o yawˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve naˆ tsuhˇ mui suhˆ hpaꞈ awˬ mui teˇ g'uiˬ k'awꞈ te leh pawˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu pawˇ maˇ k'ai laˇ k'o naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ maˇ g'aˇ ve le saˍ ca hkaˇ ve le oˇ hk'e k'ai ve. Hk'e k'o บริษัท shu hk'a lehˬ yaꞈ tawˆ chehˇ ve tehꞈ tehꞈ hteˇ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e oˇ hk'e ve aꞈ vuiˬ maˇ heˆ law k'o taˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ laiˉ kaꞈ บริษัท awˬ hk'aw lo le te k'ai piˇ a leh awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ te k'awꞈ la ve chi naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi shehˆ kaꞈ hk'e te k'ai le caˉ daꞈ k'ai nyi leh awˬ hk'e maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ naˆ tsuhˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e oˇ ve laˇ naˆ tsuhˇ saiˍ hawˇ saiˍ teˇ g'uiˬ le yawˇ hui oˇ naˆ tsuhˇ saiˍ awˬ hk'e ve law k'o ca vuiˬ hpehꞈ ve le. Laˇ hk'aiˉ yaˇ le oˇ hk'e k'awꞈ teh hawˇ a teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e yawˇ hui peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ shaˍ teh ve leh awˬ hk'e oˇ ve teˇ moˍ k'o nawˬ hui kaꞈ yonˍ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ online vuiˬ ve teˇ hpaˍ law k'o nawˬ hui shaˍ tiꞈ hk'a leh te mehˍ le. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ shehˆ chi ve yawˇ ve naˆ tsuhˇ suhˆ hpaꞈ naˆ tsuhˇ te tawˆ kuiˬ ve shehˆ kaꞈ tehꞈ maˇ ngaˬ caˉ daꞈ nyi ve le. Shehˆ kaꞈ awˇ kaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ cawˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve yaˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ peu-eˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e te maˇ taˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui te maˇ taˇ maˇ te le k'oˆ k'o chaw shaˍ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ chi ve maˇ heˆ heˆ ve te tawˆ la maˇ jaˇ law chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve naˉ. Daꞈ jaˇ awˬ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a faˍ ve naˉ le awˬ lawn k'o chaw yaˇ chaw kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o nyi ma maˇ hti ve le hpu shi ceh heuˆ gaˇ ve naˉ le shu luˬ ve seˆ ve aꞈ maˇ dawˇ nyi leh te ve kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ vuiˬ yehˇ ve law k'o kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi tehꞈ k'oˆ leh le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh le saˍ caˬ hkaˇ bon a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ Laˇ huˍ po Laˇ huˍ a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ ve laˇ nawˬ k'oˆ leh โครงการ chi Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ yaˇ a shaꞈ caˉ piˇ ve k'o, a shaꞈ caˉ piˇ ve k'o chi ngaˬ dawˇ ve teˇ hpaˍ k'o a shaꞈ caˉ piˇ mehˆ law le. Ngaˬ ve โครงการ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve htaꞈ pa taw a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ ve oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui aˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ le peuˬ laˬ ve 28, 29 nyi htaˇ te leh aˉ nyi htaˇ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw hk'a peu-eˬ le hpu taˇ laˇ ve le. Hpu taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e 14900 leh awˬ hk'e 60 baꞈ g'a law mehˍ le. 14960 baꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ Facebook awˬ hk'aw lo le, ngaˬ ve Facebook leh yawˇ ve Facebook kaꞈ tag loꞈ e ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo lo taˍ ve yoˬ le. G'a ve chi awˬ hk'e 14960 baꞈ yoˬ le. Hk'e te leh le, yehˇ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e mawˇ vuiˬ ve naˉ le, caˇ tuˬ vuiˬ ve, ngaˇ shaˍ bawˆ vuiˬ ve, ci miˇ hteˆ vuiˬ ve, hk'e te leh awˬ hk'e oˇ awˬ hk'oˆ keu tuˬ ve le, kawˍ kaꞈ daꞈ teˇ g'uiˬ vuiˬ ve, hk'e k'o nehˉ tuˬ ve hpa nehˉ teˇ g'uiˬ vuiˬ ve le. Hk'a peu-eˬ le, aˉ nyi chaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ ca vuiˬ ve chaw maˇ lawꞈ, nyiˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ leh hk'e te leh, aˉ nyi htaˇ awˬ hk'aw lo 9478 baꞈ hk'e yehˇ k'ai ve mehˍ le. 9478 baꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a suhˉ teˇ haˉ zuhꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, mawˇ hteˆ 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 hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ hteˆ ve mehˍ le mawˇ. Hk'e te hkawꞈ nyi teˇ nyi hteˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ oˇ ve maˇ lawꞈ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ teˇ kawˍ kaꞈ daꞈ teˇ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ leh k'awꞈ hteˆ ve, k'awꞈ hteˆ peuˬ leh awˬ hk'e mawˇ maˇ k'awꞈ lawꞈ law le, pa kaꞈ pawˇ maˇ k'awꞈ lawꞈ law. A sheh teˇ hkui ngaˬ nyi g'aˇ le, hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ gaˬ leh teˇ pawˆ mehˆ hko k'awꞈ g'uiˇ k'ai ve, oˇ k'awꞈ g'uiˇ k'ai leh awˬ hk'e ca k'awꞈ g'uiˇ vuiˬ ve le. Pa kaꞈ pawˇ kaꞈ poˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui mehˆ hko a chi teˇ hkui ngaˬ nyi g'aˇ k'ai htaˇ, hk'e te leh yeˇ hawˇ kaꞈ teˇ maˬ tiˉ cawˬ law le, oˇ teˇ caꞈ chi awˬ hk'e pawˇ a ciˉ pawˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e a sheh kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ aˉ ve le. 2000 hpaˆ k'awꞈ vuiˬ aˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e 11400 hpaˆ hk'e ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ le. Hpu 11000 hk'e k'o hk'e awˬ leuˉ law k'o hk'e ngaˬ oˇ ve aˬ meh teˇ hkui le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a shoˍ piˇ tuˬ ve le. Oˇ ve awˬ hpfuhˇ tehꞈ ve mawˇ feu hpfuhˇ hk'e k'o hk'e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui mawˇ vuiˬ ve chi awˬ hk'e ca nyi ve teˇ htaˇ le, ngaˬ hui mawˇ doˆ ve chi awˬ g'uˇ suhˍ ve 20 kawˍ chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ 20 kawˍ chi awˬ hk'e pa kaꞈ pawˇ hkawꞈ maˬ keu a ve le. Hk'e te leh maˇ maˇ 20 pon keu a ve mehˍ le. Hk'e te leh aˉ nyi htaˇ ve teˇ lawˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ ve chi awˬ hk'e pa kaꞈ pawˇ awˇ maˬ ceh keu a ve, maˇ maˇ awˬ 20 pon. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ doˆ a leh, teˇ maˬ kaꞈ maˇ g'a shoˍ k'ai heꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e le nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a shoˍ piˇ heꞈ. Teˇ hpaˍ law k'o hk'aˬ htehˆ gaˬ la ve le, maˇ shoˍ laˇ mawˬ, maˇ gaˬ la mawˬ law haꞈ ve k'oˆ le. Chi ve ca yen yen mehˍ le, aˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui chi hk'e te leh g'awˆ cuˬ a leh hk'e awˬ meh kaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ tawˆ ve, ngaˬ miˉ htaˇ ngaˬ nyiˇ naˍ liꞈ gaˬ ve mehˍ le. Awˬ meh kaꞈ g'a yuˬ tawˆ k'o g'a bvuhꞈ ve le, bvuhꞈ aˉ k'o le g'a k'awꞈ nehˉ heꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ leuˆ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le hk'a bvuhꞈ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a law le. Awˬ lawn k'o ngaˬ nyi a nyi leh le, a tcuhˉ haˍ ve le. Teˇ yanˇ law k'o ngaˬ kaꞈ leuˆ kaꞈ leuˆ maˇ cawˇ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le, maˇ kaꞈ maˇ jaˇ le lawˬ loꞈ la ve le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ piˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ ve le, lawˬ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ โทรศัพท์ te leh lawˬ loꞈ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, oˇ ve law k'o maˇ heˆ kaꞈ le haˍ tehꞈ tehꞈ ve teˇ moˍ law k'o le, feu piˇ a tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ comment loꞈ la ve chaw, lawˬ loꞈ la ve chaw le, laiˉ ha g'aˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ piˇ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ hkawˇ la ve le. Yaꞈ sheh htaˇ laˇ suhˍ le ngaˬ teˇ maˬ k'awꞈ hpoˆ taˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na htuˉ te haˍ tehꞈ tehꞈ ve teˇ moˍ le, ceh awˬ meh keu laˇ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ sheh kaꞈ 20 g'aˇ hpaˆ hk'e k'awꞈ keu loꞈ la mawˬ le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Ngaˬ hui โครงการ chi teˇ maˬ te a ve chaw le, Laˇ huˍ po Laˇ huˍ k'oˆ a ve le. Hpu kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ ve hpu yoˬ le, ngaˬ ve hpu maˇ heˆ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ le, loˍ ve chaw le. Awˬ lawn k'o meuꞈ ve chaw loˍ ve chaw law k'o le, chi miˇ hteꞈ maˇ k'oˆ ngaˇ shaˍ bawˆ kaꞈ le yawˇ hui awˬ pon ha lehˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw law k'o, chi hk'e ceh maˇ heuˆ gaˇ maˇ caˇ gaˇ le, chi hk'e k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ dawˇ ve le awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh keu laˇ le. Maˇ loˍ jaˇ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ ga g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, loˍ jaˇ htuˉ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htaꞈ le piˇ a heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le oˇ hk'e naˉ le. Chi ve a ciˉ na g'a laˇ tuˬ ve chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e le ngaˬ hui dawˇ law ve chi awˬ hk'e teˇ maˬ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ ngaˬ dawˇ law kuiˬ teh ve chi awˬ hk'e mehˍ le. Teˇ maˬ chi awˬ hk'e naˬ gawˬ leh awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law k'awꞈ teh ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaiˇ baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e le, shu a shu yaꞈ teˇ hpaˍ ga ve le, laˆ htaˇ baˆ ga ve kaꞈ maˇ g'a caˇ ve chaw oˇ hk'e ve awˬ lawˉ naˍ baꞈ teˇ le, naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ teh ve k'oˆ ve. Teˇ moˍ law k'o chaw naˬ leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ kanˉ te caˇ maˇ g'a ve oˇ hk'e ve naˉ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e oˇ ve htaiˇ baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh shu ga ve kaꞈ maˇ g'a leh chi teˇ hkui gaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a ga caˇ ve pa taw leh awˬ hk'e maˇ hpehꞈ-o k'oˆ laˇ ve chaw oˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o htaiˇ baꞈ kaꞈ cawˬ leh awˬ hk'e yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kanˉ ce ve pa taw leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e ve aꞈ. Chi ve shehˆ moˍ aꞈ ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Facebook teˇ g'uiˬ ca k'awꞈ nyi nyi law k'o awˬ hk'e aˬ mawꞈ htawꞈ kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a tcuhˉ chehˇ ve le. Haˍ g'awˇ jaˇ tehꞈ maˇ heˆ law hk'e kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ hteˇ teˇ g'aˇ nyiˇ hteˇ pehꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve law le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le chaw piˇ maˇ g'a taˍ, awˬ ha hteˇ cawˬ law, awˬ ha g'aˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˇ vuiˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ vuiˬ laˇ ve kaꞈ k'awꞈ shawˍ nyi k'o, ngaˬ dawˇ law hk'a peu-eˬ 65 leh hk'e 70 htuˉ hk'e ceh g'a tuˬ law mehˍ le. Aˬ ma te le k'o hk'e ngaˬ hui hpu le hpu teˇ meunˍ hpaˆ ceh g'a taˍ ve yoˬ le. Teˇ meunˍ hpaˆ ve chi awˬ hk'e maˇ maˇ leh ngaˇ shaˍ bawˆ vuiˬ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ kaꞈ nu vuiˬ kaꞈ vuiˬ maˇ g'a law mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o ngaˬ k'oˆ oˇ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ le, htuˉ te hpehꞈ ve chaw oˇ hk'e teˇ moˍ maˇ heˆ law k'o hk'e awˬ bon te laˇ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o hpu aꞈ k'awꞈ lawˬ laˇ ve k'oˆ ve, hpu chi awˬ hk'e hpu piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ hk'e hpu lawˬ laˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hpu piˇ laˇ ve mehˍ le. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ ve yuˬ tawˆ a mehˍ. Chi Laˇ huˍ yaˇ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le hpu g'a ga taˇ laˇ ve, aˉ nyi htaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, a lo saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ le, yawˇ awˬ hk'e yawˇ tehˬ tehˬ k'o yawˇ kaꞈ hpiˆ ka hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ laˬ ca hpuiˇ k'o awˬ hk'e teˇ nyiˇ ha g'a ve ceˇ. Hk'e te leh nyiˇ ha g'a ve pa taw yawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ leh, chi teˇ pawˆ hk'e beu ca g'a awˬ leh hk'e yawˇ kaꞈ taˇ gaˇ jaˇ. Hk'e te leh oˇ shu teˇ g'aˇ teˇ ha ciˉ ca taˇ piˇ a k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hk'e k'oˆ keu laˇ ve ceˇ k'oˆ ve, hk'e te leh teˇ ha ca taˇ keu laˇ ve chaw teˇ hkui teˇ hkui te laˬ ve g'a awˬ leh k'oˆ leh le. Hk'e te hk'e k'o chi hk'e le ngaˬ k'oˆ chaw haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o chi hk'e ceh ceh haˍ g'awˇ leh awˬ hk'e hk'e kaꞈ คนพิการ kaꞈ hpehꞈ leh yawˇ hk'e kaꞈ yawˇ teˇ pawˆ yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ to maˇ taˍ nehˬ te leh yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ taˍ nehˬ chehˇ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ a leh le, รับจ้าง ve le, laˬ ca hpuiˇ ve nyiˇ ha g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui a kaꞈ teˇ ha taˇ laˇ ve le. Chaw chi hk'e le ve nyi ma cawˬ ve chaw chi hk'e ca haˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh piˇ cawˇ ve le. Hk'e k'o viˉ teˇ hpaˍ awˬ chi a pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 โครงการ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ loˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve chaw awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve chaw piˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e te leh le, caˇ laˇ ciˉ g'aw maˍ laˇ shaˍ. Hk'e te leh le ngaˬ hui kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve, hk'aˬ teˇ g'aˇ loˍ jaˇ tehˬ tehˬ ve le. Chaw le chaw yaˇ chaw shu aꞈ hiˍ g'a kaꞈ le, neˇ hui awˬ to neˇ hui nyi ma htaꞈ hiˍ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. A shu teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na loˍ ve maˇ heˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o g'a caˇ ve kaꞈ le, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh heuˆ gaˇ ve naˍ hk'aˬ hk'e naˍ oˇ hk'e ve awˬ maˇ shiˍ naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ neˇ hui awˬ to neˇ hui shiˍ a ve le. Hk'e k'o neˇ hui leh neˇ hui loˍ jaˇ tehˬ tehˬ dawˇ law k'o le bvuhꞈ laꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ ve chaw leh le maˇ cawˬ k'oˆ leh chi hk'e ca k'awꞈ k'oˆ lawˬ ve law k'o le, shu maˇ shiˍ kaꞈ neˇ hui awˬ to neˇ hui shiˍ ve le. Hk'e k'o shu aꞈ hiˍ g'a kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hiˍ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ maˬ kaꞈ le สติ piˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui teˇ yehˬ k'ai teˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ caˇ laˇ kuiˬ a laˇ law le. Hk'e k'o hk'e nyi nyi shaˍ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hkaˆ maˇ heˆ law k'o hk'e ngaˬ a suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ kaꞈ doˆ ve le. Hkawꞈ nyi htaˇ chi awˬ hk'e awˉ lawˉ teˇ pawˆ doˆ ve chi hk'e 20 hteˆ doˆ g'a ve le. Hk'e te aˉ nyi htaˇ teˇ pawˆ ca k'awꞈ yuˬ laˇ ve chi aˉ nyi htaˇ chi awˬ teˇ pawˆ, aˉ nyi htaˇ chi awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ vuiˬ laˇ ve kaꞈ aˉ nyi htaˇ kaꞈ 20 hteˆ doˆ leh peu eˬ ve k'o hk'e k'o a sheh teˇ pawˆ pa kaꞈ pawˆ ca k'awꞈ vuiˬ taˆ laˇ ve. Hk'e ngaˬ dawˇ law k'o hk'e hk'a peu eˬ ve 65 hteˆ maˇ heˆ k'o 70 hteˆ hk'e ceh lehˬ hteˆ g'a hehˉ le. Hk'e k'o hk'e awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui maˇ g'a, hk'a peu eˬ ve tehˬ tehˬ lehˬ piˇ maˇ g'a hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ htaiˇ chaw kaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ ve, htaiˇ chaw maˇ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve chaw Laˇ huˍ po Laˇ huˍ leh le awˬ lawn k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaiˇ chaw law k'o hk'e oˇ ve ngaˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ yawˇ awˬ mehˆ caˇ laˇ peꞈ laˇ k'oˆ piˇ le. Htaiˇ chaw kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ hk'e te loꞈ la law k'o hpaˆ taˇ hpawˇ chehˇ ve ceˇ le. Oˇ hk'e ve, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ mvuhˇ hpawˇ kaꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ law mehˍ le. Mvuhˇ oˇ ve ภาคกลาง ภาคใต้ suh chehˇ ve oˇ teˇ kaꞈ kanˉ maˇ g'a te leh oˇ hk'e ve law k'o a teˇ hkui ngaˬ oˇ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh yawˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ ca laˇ piˇ le. Hk'e k'o hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui oˇ ve g'a taˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ a ciˉ caˇ laˇ hk'a peu eˬ k'awꞈ hteꞈ laˇ shaˍ le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ loꞈ la taˍ ve le awˬ hk'e le. Hk'e k'o hk'e, naˍ baꞈ teˇ g'aˇ chi hk'e na miˇ mehˍ le, na miˇ, na miˇ oˬ ngaˬ hui awˬ viˉ nawˉ hkiˉ oˬ ve le, yawˇ kaꞈ taˇ laˇ ve mehˍ. Hk'e te leh hk'e, yawˇ hk'e shehˆ ha le. Hk'e te leh hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi hkiꞈ shehˆ le, lawˇ chawˇ hk'aˇ chehˇ ve ha lehˬ bon hk'aˇ awˬ moˍ ceˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ hpu shaw leh hk'e hpu taˇ taˇ laˇ ve 3110 baꞈ yoˬ le. Chi 3110 baꞈ ve chi yawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ paw daꞈ leh taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o awˬ meh tcuhˉ g'aw laˇ haˍ le. Awˬ viˉ paˍ Caˬ Sawˉ meh ve ceˇ le 270 baꞈ taˇ laˇ ve le. Awˬ viˉ ma Ehˉ Saˍ meh ve ceˇ le 260 baꞈ. Hk'e te leh awˬ viˉ ma Na Bon 300 baꞈ. Hk'e te leh Na Bon nyiˇ 200 baꞈ le. Peuˬ aˉ leh Ehˍ hkaˉ, Ehˍ hkehˉ ceˇ, Ehˍ hkaˉ le 140 baꞈ le. A pi na mawꞈ 60 baꞈ leh saˍ laꞈ ma yaˇ shehˆ iˍ ceˇ le 1000 baꞈ le. Yawˇ awˬ meh saˍ laꞈ ma na ri meh a ve law le htaˇ awˬ meh law k'o, hk'e k'o chi awˬ le meh naˬ hkuˬ lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ ve le, lawˇ cawˇ hk'aˇ hpawˇ ve yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ ceˇ le yawˇ hui kaꞈ teˇ g'aˇ tcuhˉ paw daꞈ leh taˇ fuiˍ laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ 3110 baꞈ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, Na mvuhˇ meh ve le, na mvuhˇ meh kaꞈ 200 baꞈ le. Hk'e te leh, hk'e te leh awˬ hk'e, meh naˆ, caˇ vaꞈ taꞈ hpawˇ ve le. A pi meh naˆ le 500 baꞈ, na leh 300 baꞈ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma Ban Awn 300 baꞈ le. Chi awˬ hk'e caˇ vaꞈ taꞈ hpawˇ ve yawˇ teˇ moˍ chi awˬ hk'e 1100 taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, awˬ viˉ ma na dai le 500 baꞈ le, awˬ viˉ ma na dai le. Hk'e k'o awˬ hk'e, luˉ miˬ kaꞈ 500 baꞈ le. นางสาวนา kaꞈ 300 le, maˇ liˆ kaꞈ 200, Daˍviˆ 500, miˬ shaw caꞈ uiˍ le, miˬ shaw Laˇ huˍ naˆ, Laˇ huˍ naˆ ve le. Ngaˬ hui a hkaˍ yaˇ le, ngaˬ hui a hkaˍ yaˇ kaꞈ, a hkaˍ yaˇ miˬ shaw ceˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ meh caˇ teˇ taw chehˇ lawˬ le, yawˇ kaꞈ 1000 baꞈ le. วาสนา kaꞈ 100 baꞈ le. Hk'e te na shiˉ bon kaꞈ 250, yaˇ uiˍ kaꞈ 1000 baꞈ le. Maˇ le caꞈ ngaˆ, maˇ le caꞈ ngaˆ kaꞈ 300 baꞈ le. Na leh hpehˆ kaꞈ 1000 baꞈ le. Na chi le, na chi 295, na uiˍ, na chi 250, na uiˍ 250 le. Liˇ co 500, yawˇ teˇ moˍ kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Vaˇ viˇ hpawˇ ve le. Ngaˬ choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ oˇ ve 50 te, 250 te ve, 259 k'ai la le. Yaꞈ hk'aˇ 250 mehˍ le, yawˇ teˇ moˍ 1000 baꞈ le. Hk'e k'o hk'e, สุพรรณษา Law pu le, Law pu kaꞈ 500 baꞈ taˇ laˇ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e, สุพรรณษา Law pu le, chi awˬ hk'e yawˇ awˬ kaꞈ nu teˇ g'aˇ faꞈ tcuh ve le. Hpaw shaꞈ teˇ g'aˇ hk'aw faꞈ laˇ leh ngaˬ hpaw shaꞈ teˇ bvuhꞈ keu laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ สุพรรณษา ve lawˬ le, yawˇ kaꞈ บัญชี pehꞈ k'oˆ laˇ leh yawˇ kaꞈ 500 baꞈ g'a taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e anˇ htaˇ le, anˇ htaˇ taˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e, 1000 baꞈ taˇ loꞈ la ve chi awˬ hk'e, Yoˇnaˍ, Yoˇnaˍ miˇ ma ceˇ mehˍ le, chi baˬ k'oˍ hk'aˇ ve le, yawˇ โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te laˇ lawˬ, gaˬ la loꞈ la mawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ leh hk'e loꞈ la awˬ lawˬ le. Anˇ htaˇ chi, anˇ htaˇ k'awꞈ taˇ la ve le. Anˇ htaˇ k'awꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, นางสาวมาอา k'oˆ ve le, นางสาวมาอา, มาอา kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, นางสาวสุวรรณี Caꞈ hpui kaꞈ 1000 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ taˇ laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ le k'awꞈ pawˇ law k'o hk'e, 14960 baꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi ve hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui a sheh k'oˆ k'ai peuˬ hk'a shuˍ shuˍ le. Awˬ meh ce aˉ ve cawˬ law k'o kaꞈ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Awˬ meh ce ve teˇ k'o maˇ cawˬ hehˉ le, a ma te le k'oˆ k'o ngaˬ oˇ ve shu oˇ ve list yaꞈ la ve hk'a shuˍ, oˇ ve 100 baꞈ ve a nuˇ ve oˇ ve a sheh htaˇ k'oˆ ve, a ma meh neˇ a pu 100 baꞈ ve chaw yawˇ chi วาสนา ve te loꞈ la ve law le. A pu yawˇ hpaˇ yaˇ hpaˍ chehˇ ve ceˇ le, awˬ meh a ma naˬ meh k'oˆ ngaˬ kaꞈ bvuhꞈ keu a dawˇ ve le. Caˬ mvuhˇ, awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ le, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ chehˇ ve yawˇ kaꞈ 100 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve, yawˇ kaꞈ 100 baꞈ taˇ laˇ taˍ ve mehˍ le. Yawˇ ngaˬ awˬ hk'e oˇ ve วาสนา te keu la ma te le k'o yawˇ oˇ awˬ shu aꞈ ca o tcuh leh le. Baiˇ sheˍ nawˬ hui soˍ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ oˇ awˬ meh oˇ hk'e te keu la taˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuhˇ le, hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a taˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui meuˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh k'ai leh nyi aꞈ shaˉ piˇ leh awˬ hk'e le, a naˍ a gawˬ teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ piˇ sheˍ le. Hk'e k'o hk'e 14960 baꞈ g'a taˍ ve yoˬ le. Hk'e yehˇ ve hk'a peu-eˬ 11,000 leh awˬ hk'e aˬ laˬ hk'e 500 baꞈ hk'e yehˇ k'ai ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suˍ hpfuhˇ maˇ k'oˆ sheˍ, suˍ hpfuhˇ ngaˬ ca suhˍ nyi hk'a peu-eˬ suˍ law k'o, suˍ hpfuhˇ kaꞈ 3,500 hk'e ca cawˇ lo mehˍ le. Suˍ hpfuhˇ naˉ neˬ le. Hk'e k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e suˍ ve chaw suh le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ tiˉ k'o maˇ suˍ mehˍ le. Teˇ hpaˍ law k'o chaw maˇ vuiˇ maˇ niˇ kuiˬ chehˇ a law k'o hk'e mawˇ yaꞈ k'aw k'aˉ suhˍ law yuˬ laˇ kaꞈ hpehꞈ le. A teˇ hkui ngaˬ hui โทรศัพท์ te leh oˇ kanˉ te kuiˬ yaꞈ k'aw le. Awˬ paˇ paˇ le. Oˇ hk'e law k'o ngaˬ hui hpu maˇ g'a peuˬ maˇ heˆ law k'o, suˍ hpfuhˇ chi kaꞈ teˇ kaˬ ve 40 50 baꞈ g'a peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi awˬ shawˉ pawˍ k'o hk'a peu-eˬ suˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'a peu-eˬ suˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o, k'oˆ laˇ ve le, hk'aˬ htaˇ suˍ laˇ tuˬ le ceˇ le. Chi ve oˇ ve caˇ gaˇ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ k'o le kanˉ te huiˍ k'o le, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ nyuˇ-e k'ai le. Law a ve yaꞈ nyi gaˬ la laˇ, shawˉ gaˬ la laˇ, hk'aˬ teˇ nyi gaˬ la le k'oˆ k'o le, laiˉ g'aˇ law k'o, k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hkawˇ law k'o heh ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hteˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve le, ngaˬ hui kaꞈ suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chaw le, mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ chaw le, shaˉ naˆ awˬ mui leh kanˉ te chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o, taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui dawˇ a ve hk'e le, haˆ haˆ te laˇ maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ shawˉ naꞈ k'o teˇ naꞈ tu leh suˍ aˉ leh k'ai tuˬ te a ve le, kanˉ te ve le. โทรศัพท์ kaꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui nawˬ hui โทรศัพท์ te laˇ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, โทรศัพท์ te piˇ kaꞈ maˇ haꞈ gaˇ ve law, caˆ muiˬ ve law kaꞈ k'oˆ k'oˆ ve le. Teˇ hpaˍ law k'o hk'e k'o hk'e k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui chi awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e kanˉ พิเศษ le, nawˬ hui haꞈ k'aˉ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le nawˬ hui kaꞈ awˬ lawn teˇ g'uiˬ suhˍ piˇ dawˇ leh, รายการ chi teˇ maˬ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi htaꞈ te chehˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ caˇ mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ hpfuhˇ maˇ caˇ le. Hk'e te leh le ngaˬ huiˉ ma chaw Laˇ huˍ po Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ ga daꞈ ve a, chi ve aꞈ mawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le. Awˬ tehˬ tehˬ awˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ngaˬ huiˉ ma g'a jehˇ ve awˬ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ g'a jehˇ le, cuˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o, nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo le, a ciˉ law laˇ heꞈ le, shawˉ pawˍ k'o suˍ laˇ ve yoˬ le. Chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi suhˉ nyi ngaˬ hui maˇ taˇ le, taˇ vaˇ kaꞈ kanˉ cawˬ ve mehˍ le. Nawˬ hui awˬ ceˬ te laˇ chehˇ ve naˉ, chaw maˇ g'a caˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ nyi awˬ hk'e cuˬ te laˇ ve k'o cuˬ, awˬ kaˬ lehˉ ve cuˬ tcuhˉ leh chaw paˇ ve coˇ paˇ k'ai gaˬ tuˬ ve, coˇ paˇ ve chaw paˇ k'ai gaˬ tuˬ ve le. Awˬ bon g'a tuˬ ve a, tanˇ paˍ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve, g'a caˇ paˍ kaꞈ le awˬ bon hk'a dehꞈ g'a leh awˬ hk'e, awˬ suhˍ awˬ suhˍ po awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e le a shaꞈ caˉ leh k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve naˉ, oˇ hk'e ve aꞈ te laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ law k'o awˬ hk'e, a hk'e le chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Kanˉ a shu yawˇ to yawˇ, yawˇ leh ngaˬ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kaˍ ve mehˍ le. Yawˇ kanˉ te k'o yawˇ awˬ hk'e tawˇ paˉ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ law k'o ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te chehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ law k'o ngaˬ hui htaꞈ mawˬ daꞈ ve le. Hk'e k'o, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ chi maˇ g'a mawˬ daꞈ ma te le k'o, a sheh teˇ g'aˇ na laˇ ve, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve Laˇ huˍ yaˇ le, chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ shaˉ ve awˬ moˍ naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ hk'e, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve, oˇ hk'e ve te chehˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ laˇ. 7 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ hk'e htaˇ naˉ, hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ. Hk'e k'o suhˉ nyi law k'o, mvuhˇ shawˉ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ bon lawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ ve Laˇ huˍ bon lawˬ ve. Hk'e k'o oˇ hk'e te law k'o ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ kaꞈ k'ai leh yawˇ k'o hk'e ca htaiˍ htawˆ soꞈ piˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 7 naˍ riˍ hkawehˇ, oˇ hk'e k'awꞈ gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ Laˇ huˍ bon lawˬ ve k'awꞈ te chehˇ ve k'o, aˬ miˍ aˉ htaˇ lawˬ ve k'awꞈ te leh awˬ hk'e awˬ lawn teˇ hpaˍ k'awꞈ cehˇ daꞈ leh awˬ hk'e, peuˬ htaˇ gaˬ ve awˬ 10 naˍ riˍ hpaˇ peu-eˬ ve le. 10 naˍ riˍ hpaˇ peu-eˬ leh yaꞈ nyi nawˬ hui suhˉ nyi shehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ keu laˇ ve oˇ ngaˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ nyi leh awˬ hk'e, chaw 100 hpaˆ cawˬ law le. Oˇ hk'e te leh oˇ ve yuˬ tawˆ leh peuˬ aˉ ve chi aˬ miˍ aˉ htaˇ 2 naˍ riˍ gaˬ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o dawˇ nyi le. Chi hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ a ciˉ ciˉ ve htehꞈ k'ai naˉ hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ leh hk'e k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ใจเย็นๆ le, mvuhˇ yeˬ hkui hpehꞈ pa taw leh nyi ma kaꞈ gawˬ te le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ law a taˍ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ maˇ g'a tehꞈ tehꞈ law k'o ngaˬ nyi leh awˬ hk'e oˇ ve tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ-oˬ ve le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve awˬ pon k'aw lawˉ naˍ baꞈ te piˇ a sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ daꞈ leh kanˉ te caˇ g'a sheˍ law k'o le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ le, Ngaˬ oˇ ve Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ leh oˇ awˬ kaˍ nu ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ hui teˇ caˉ hk'aˬ hk'e te ga k'ai law k'o, yaꞈ piˇ oˇ ve aˬ hk'e k'o oˇ ve teˇ g'uiˬ k'awꞈ noꞈ tawˆ a law k'o hk'e hk'aˬ nyiˇ g'a k'aˉ laˬ le hpaˇ yehˬ yaˇ mehˍ le. Aˬ ma ma teˇ k'o 20 hteˆ 20 hteˆ keu a ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawˉ teˇ cuˆ, awˬ lawˉ teˇ cuˆ law k'o, pa kaˍ pawˆ hkawꞈ maˍ keu a ve le. Nyiˇ cuˆ teˇ cuˆ law k'o hk'e awˇ maˬ ceh yoˬ le. Shehˆ cuˆ teˇ cuˆ kaꞈ awˇ maˬ ceh yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ma ma teˇ k'o 20 hteˆ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Teˇ kawꞈ teˇ kawꞈ ehˉ te a laˇ ve le. Awˬ kawꞈ kaꞈ daꞈ jeˇ te leh awˬ hk'e awˬ kawꞈ oˇ ve awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ma ma leh pa kaˍ pawˆ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma shiˍ ehˉ doˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui jehˇ gaˬ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve le a shaꞈ caˉ piˇ ve k'oˆ leh, chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ ข้อความ k'awꞈ g'aw loˬ le, saˍ ca hk'a bon ngaˬ kaꞈ huiˍ jaˇ g'aˇ jeˇ gaˇ ve le, huiˍ jaˇ, a g'aw loˬ le huiˍ jaˇ. Eˬ le, yaꞈ puiˉ YouTube pawˆ ve k'aw lawˉ g'aw laˇ shaˍ mehˍ le, Lahu Voice Thailand hk'aw ve le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn naˍ baꞈ teˇ htaˇ kaꞈ le, กฤษกร le yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ leh pa taw leh a sheh k'awꞈ nyi nyi leh awˬ hk'e mai awˬ hkawˇ maˇ tcuhˉ ve law le mai. A tcuhˉ tehꞈ veuˇ leh k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ hui มือถือ ceh kaꞈ kaˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e mai chi teˇ g'uiˬ g'a k'awꞈ yehˇ ve nyi le aˉ hk'aw ceh ve kaꞈ, mai kaꞈ nyiˇ maˬ zeˇ a mehˍ le. YouTube hpawˇ teˇ maˬ, Facebook hpawˇ teˇ maˬ le. Hk'e k'o, มิว สินไทย kaꞈ k'oˆ leh k'o เสียงไม่ได้ยิน ce le, a shawˉ htaˇ ve a le cawˬ hk'e law na chehˇ ve ce mehˍ hehˉ miˬ le. Awˇ cai k'oˆ leh สบายดี le kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ law law mehˍ le. Awˇ cai channel kaꞈ teˇ haˉ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, hehˉ miˬ caˍ faˆ k'oˆ leh maˇ kaˇ mehˍ ce chi a shawˉ htaˇ ve la le. Hk'e te leh awˬ hk'e มาริกา ชันสุขคำ k'oˆ leh hk'e, hoˍ shaˍ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ce le. นพดล k'oˆ leh shawˉ yawˇ k'oˆ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ a law le. Hk'e k'o มิว k'oˆ leh ได้ยินแล้ว ce ได้ยินแล้ว ce le. ได้ยินละ caꞈ sehˍ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ oˬ ce mehˍ. Devo kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law le. Hk'e k'o hk'e Potion Melody kaꞈ laꞈ sheh hta laˇ law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ e kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ laˇ law le. King May kaꞈ hk'e te laˇ law mehˍ le. ชนะจุติ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law le. น้องดาหน้าบึ้ง kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law. MIMR kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law le. ได้ยินละ caꞈ sehˍ k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ, nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ ce awˬ bon jaˇ le. Infinix teˇ g'aˇ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ caˇ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ce awˬ bon jaˇ le. MIM k'oˆ leh แม่อายมีโควิดไหม k'awꞈ teˇ taw cawˬ le ce le ngaˬ hui maˇ mawˬ mehˍ le yaꞈ nyi. Hk'e k'o hk'e อาเซียนแซ่ถิ่น k'oˆ leh hk'e kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ chehˇ law le. Techno Techno kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e Hk'e le. ได้ยินละ caꞈ sehˍ k'oˆ leh teˇ haˉ le le chehˇ tawˆ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ teˇ caˇ oˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ce awˬ bon jaˇ le g'a chehˇ laˇ ve. ธงชัย แซ่หยาง kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha fuiˍ laˇ law, Eh Cawˬ caꞈ paˍ kaꞈ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ law mehˍ le. Law nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ ce kaˇ laˇ awˬ mehˍ mehˍ le choˉ bon yaˇ choˉ bon te ve naˍ hk'aˬ hk'e na maˇ shiˍ le. Hk'e k'o hk'e ได้ยินละ caꞈ sehˍ laꞈ sheh hta laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o hk'e อาหญิง แซ่ลี kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha fuiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le, Minnesota hpawˇ ve very before careful everyone or COVID-19 ce teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ COVID htaꞈ le shaˍ tiꞈ te leh faꞈ ce mehˍ le. Hk'e te leh le chaw k'awꞈ g'a shaˍ le. Chaw hawˇ ve น้องดาหน้าบึ้ง kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ laꞈ sheh hta leh kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve le. Hk'e k'o วิราพร le, a shaˍ laˇ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve le ce shehˆ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. อัศนีนักเรียน k'oˆ leh teˇ haˉ le le na chehˇ ve na chehˇ ve mehˍ k'oˆ a le naˍ le. Yaˇ luˉ Awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve. Tehˆ yiˍ k'oˆ leh le, mvuhˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce le. Mo miˆ k'oˆ leh le, nyi ma suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaˇ lonˉ tehˆ yiˍ k'oˆ leh chehˇ sha chehˇ-aw, mo miˆ kaꞈ laꞈ sheh htaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, chaw paˉ awˬ Facebook hpawˇ ve k'awꞈ nyi shaˍ le. Hk'e yaˇ haw k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce hk'a shuˍ yoˬ le. Ehˉ siˉ paˍ k'oˆ leh le, nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ yaˇ ehˉ hk'e le yoˬ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'oˆ le chi hk'e k'oˆ ve le. Iˉ chehˇ, shehˉ te ve, shehˉ caˬ hpui te ve le. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, chehˇ sha piˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce le awˬ bon uiˍ jaˇ le. แสงธรรมข่าวประเสริฐ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma kanˉ hkeuꞈ jaˇ neˬ ce le, co caˇ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ ca te kanˉ te kuiˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. นิติศาสตร์ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh สวัสดีค่ะ ce. Naˇ hko Laˇ huˍ ma k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ce. A pa caˬ lonˉ Minnesota hpawˇ leh a mehꞈ na htiˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na biˇ caˬ lonˉ k'oˆ leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma htaꞈ kaꞈ a tcuhˇ haꞈ k'aˉ piˇ ce le, haꞈ k'aˉ la ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. นพดล แก้วธารากุล le, สู้ๆ นะสองคน ce awˬ bon uiˍ jaˇ le. รักมากก็เจ็บมาก chi yawˇ kaꞈ hpu taˇ la ve mehˍ le. Yawˇ kaꞈ na paˍ ceh tiˉ te ve maˇ heˆ le, hpu kaꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Saˍ laꞈ taˇ laˇ ve kaꞈ law sheˍ mehˍ le, chi teˇ hkui shuˍ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ, ngaˬ awˬ to a k'awꞈ hkaˆ tuˬ ehˉ ve ce le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce le. ฝนรักลูก บ้านห้วยราชบุตร chaw kaꞈ na ve ce le. Sehˉ miˬ caˬ faˆ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, saˍ laꞈ ma hui kaꞈ nyi ma kaꞈ luˬ jaˇ hehˉ neˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh te k'ai sheˍ mehˍ. Nawˬ huiˉ ma dawˇ law taˍ ve hk'e te k'ai sheˍ, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ mehˍ. Saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma htaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ce. Nyi ma maˇ luˬ le, yaꞈ hk'aˇ na g'a, na g'a laˇ tuˬ loˍ ve le, na g'a daꞈ tuˬ ve loˍ ve le. Hk'aˬ hk'e taw haˍ g'awˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve ce le. Teˇ g'aˇ k'oˆ ve บ้านย่าลู hk'a kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ce. Mehˆ อำไพ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce. Paˍ haˉ huˉ k'oˆ leh, haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te ve ce. Nawˬ hui awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpeˇ laˇ caꞈ tiˆ k'oˆ leh, na sha jaˇ law liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ ce. Awˬ viˉ paˍ Yawˇbaˆ Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh le, cheuˬ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ teˇ ca hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce. อีคาชัยชาตรี le คริสตจักรปาตองหมู่ 2 ตำบลนาปูป้อง อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ce. Awˬ viˉ ma na sehˉ Laˇ huˍ ma k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ ca shu awˬ pon g'a ga puiˉ jaˇ law neˬ, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ ce. Shu awˬ pon g'a te ve le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ a htaˇ, te g'a htaˇ, teˇ hkui teˇ nyi gaˬ laˇ k'o, naˬ gawˬ a laˇ k'o, te gaˇ kaꞈ dawˇ g'a ceh tiˉ le te maˇ g'a ve pa taw leh, chi teˇ hkui haˆ g'a te a teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu awˬ pon le. Hk'e te leh ไซโย วารุยา k'oˆ leh le, ขอบคุณที่ให้ความรู้ดีค่ะ ครอบครัวอาจารย์เป็นที่พึ่งของประชาชนลาหู่ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพรค่ะ ce. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. พิมพ์สุดา k'oˆ leh le, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma te chehˇ ve kanˉ daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ce le. Saˍ laꞈ ma teˇ ca nyi ma daꞈ jaˇ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ puiˉ caˍ piˇ a loˬ, haˆ pehˍ caˍ piˇ a loˬ ce. Eˬ le, piˇ laˇ tuˬ yoˬ le, feu maˇ taˆ ve le, yaꞈ nyi kaꞈ feu laˇ gaˇ jaˇ awˬ ve yoˬ le, awˬ tehˬ tehˬ law k'o le. Yoˬ mehˍ daꞈ jaˇ saˍ laꞈ teˇ ca-oˬ, G'uiˬsha awˬ bon g'a tuˬ yoˬ ce le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, na uiˍ caˍ hpuiˇ k'oˆ leh ทำดีที่สุดแล้วจ้า ขอพระเจ้าอวยพร ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le. MG le k'oˆ leh awˬ g'aˇ tawˆ leh kuiˬ te laˇ ve, hkeuꞈ te laˇ ve, hkehˍ te laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ ce eˬ le. Te laˇ g'a ve hk'a suhˍ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ coˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui ve kanˉ chi kanˉ lonˉ yoˬ ce. Yoˬ mehˍ le. Kanˉ lonˉ tehˬ tehˬ law. Baˬ maˇ cawˬ leh maˇ g'a caˇ lawˬ ve lehˬ, maˇ cawˬ hehˉ mehˍ. Baꞈ paˍ cha raˆ cawˬ ve pa taw, baꞈ cawˬ paˍ lehˬ maˇ g'a caˇ lawˬ caˇ ve lehˬ maˇ cawˬ hehˉ mehˍ ce. Paˍ cha laˆ kaꞈ cawˬ ve pa taw ce. Yoˬ le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ teh a ve mehˍ le, ngaˬ huiˉ ma toˉ k'o le. Baꞈ maˇ cawˬ ve leh awˬ hk'e le, kanˉ maˇ g'a te caˇ ve baꞈ maˇ cawˬ ve naˉ, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw hk'e laˇ htaˇ baˆ kaꞈ maˇ ga. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o naˬ chehˇ ve gawˬ chehˇ ve chaw le. Chi kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le laiˉ g'aˇ kaꞈ le chaw kaꞈ lawˬ loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Piˇ laˇ g'a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh te laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Facebook hpawˇ Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ le teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo nyi leh awˬ hk'e yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ shehˆ ha hpaˆ taˆ la law le. Hk'e k'o g'a chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le, Noˆ hpaˇ dawˇ maˇ k'oˆ le, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a chehˇ laˇ ve chi, chi ve awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi g'aˇ nawˬ hui g'a chehˇ laˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Awˬ ma te le k'oˆ k'o hk'e chaw teˇ nyiˇ meunˍ g'aˇ loꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ maˇ ga daꞈ law k'o maˇ gaˬ le. Yaꞈ chi hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ca gaˬ na maˇ te, teˇ hkui kaꞈ teˇ meunˍ teˇ hinˉ g'aˇ heꞈ le. Chaw nyiˇ meunˍ g'aˇ ve awˬ lawn mehˍ chi hk'awꞈ le. 2564 hk'awꞈ hk'e k'o YouTube hpawˇ teˇ meunˍ g'aˇ biˇ oˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e oˇ ve aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ ca g'a tuˬ te maˇ g'a sheˍ, pa haˉ cawˬ ve law le. YouTube hpawˇ hk'e k'o hk'e, Facebook hpawˇ le, oˇ ve kaꞈ teˇ hk'aˇ leh awˬ hk'e oˇ ve tawˆ la laˇ k'o ngaˬ hui chi awˬ hk'e dawˇ ve awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ pon dawˇ leh te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ g'a ga nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ huiˉ ma ve saˍ ro kehˬ le, teˇ nyiˇ sehˆ, chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o hk'e kanˉ maˇ peuˬ sheˍ mehˍ, chaw paˉ peuˬ awˬ kaꞈ mawˇ hawˇ teˇ pawˆ lai chiˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ k'awꞈ nehˉ cawˇ ve le. Shawˉ awˬ k'o taˍ shoˍ laˇ dawˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ shoˍ ve kaꞈ laꞈ tcuh laˇ maˇ gaˬ la ceh mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'e, shawˉ awˬ teˇ hkui shoˍ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e ngaˬ awˬ meh k'awꞈ g'a laˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le.